Ukrain siyasiy mabüsi Aleksandr Şumkov Rusiye esirliginde üçünci doğğan kününi qayd ete. O, 30 yaşını toldurdı, Moskva onı esassız ekstremizmnen qabaatladı. Mabüs nasıl şartlarda tutula ve onıñ alı aqqında mühbirlerimiz ögrendi. Beş yıl evelsi Menlik inqilâbı başlağanınen Herson sakini Aleksandr Şumkov ilk faallerden biri olaraq Kyivge keldi. Mına o, tam Mustaqillik meydanında intervyü bere. Sberejeniya ukrainskogo Ukrainy. Ukrainanı qorçalamaq ve arbiy antımnı yerine ketirmek içün keldim. Men sabıq asker, ukrain halqına sadıq qalacağıma ant ettim. Şunıñ içün şimdi mındam. İç bir vaqıt ukrain halqıma hainlik yapmam. Yevromaydandan soñ Aleksandr Herson vilâyetinde Ukraina Silâlı quvetlerine hızmetke ketti. Adliyeci olıp, qaçaq askerlerniñ işlerinen oğraştı. Bunı tizesi Lüdmila Şumkova aytıp berdi. 2017 senesi sentâbr ayında o, Rusiye Federatsiyasınıñ mahsus hızmetleri tarafından esir etilip, Ukrainadan Rusiyege alıp çıqarıldı. Mahsus hızmetler onı mahsus operatsiyalarda iştirak ettirdi. O, bir körüşüvge ketti, bu körüşüv vaqtında psihotrop bir maddenen inelediler. Tam şu alda onı sıñırdan Rusiyege çıqardılar ve Federal telükesizlik hızmeti vekillerine teslim ettiler. Rusiyede Aleksandr Şumkov esassız ekstremizmnen qabaatlanılıp, dört yıl apis cezasına mahküm etildi. Cezasını Şumkov Torjok şeeriniñ cezahanesinde çeke. Yaqın vaqıtqacek anda daa bir siyasiy mabüs Volodımır Baluh tutula edi. Azat etilgen soñ, sabıq siyasiy mabüs Rusiye cezahaneleri hadimleriniñ iskenceleri ve qılınuvları aqqında aytıp berdi. Ukrainağa qaytqan soñ Baluh Şumkovğa destek bildirmek içün mektüp yolladı. Şimdi cevapnı bekleyim. Ümüt etem ki, o maña mektüp yollap olur. Men anda er şey nasıl olğanını, bütün bu mehanizmlerni pek yahşı bilem. Yaqın künlerde onıñ cevabını oqup olur, dep ümüt etem. Aleksandr Rusiye apishanesinden azat etilgenine inana ve er kesni oña mektüpler yazıp, Ukraina aqqında tarif etmege davet ete. Vsim v Ukrainie. Er kesge selâmlar yollap, yahşı kelecek bizni beklegenine ümütlerini kesmemege tileyim. Şimdi küçlerimi ep arta. Olarnı azat etilgenimden soñ devletimizniñ eşqına qullanacam. Bu vaqıtnı sabırsızlıqnen bekleyim. Rusiyede işğal etilgen Qırımdan Kreml 113 ukrain siyasiy mabüsini tutmağa devam ete. Bu raqamnı Ukraina Yuqarı Rada insan aqları vekâletlisi Lüdmila Denisova bildirdi. Ukraina prezidenti Volodımır Zelenskıy yaqın vaqıtta Normand dörtlügi körüşüvinde episi ukrain siyasiy mabüslerniñ azat etilüv meselesi muzakere etilecegini bildirdi.